الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حضرة حسن البصري، مدد حضرة جن عبد الدين، مدد حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني، مدد حضرة الشيخ محمد سلمان المدني، مدد حضرة الشيخ رشيد عبد الله البنجري، مدد حضرة الشيخ قاسم الأنوار بن إسماعيل البنجري، مدد حضرة الشيخ أبو أمين بدل البنجري ولجميع مشايخنا ومعلمينا وزوجاتهم وذريتهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في ديننا الدنيا والآخرة. مدد حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان، بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Sampai halaman 20. Dikatakan pula oleh para penyair, kemuliaan itu datang bukan karena usaha, tetapi kemuliaan itu, tetapi karena karunia itu berasal dari Allah. Ujar sidin kamarian, bahwasanya ilmu itu adalah musuh bagi urang nang sombong. Sebagaimana musim banjir menjadi musuh bagi dataran nang tinggi. Apabila urang belajar sombong, dan itu merasa pintar, maka orang itu tidak menjadi apa-apa, kada ada apa-apanya. Urang jar sidin menjadi mulia dikarenakan usaha. Orang jadi baduit karena bausaha. Orang karena pintar karena bausaha menuntut ilmu. Jadi bausaha sesungguh dengan sungguh-sungguh. Tetapi, nah, tetapinya ada. Tetapi karena karunia itu dari Allah. Nah, itu artinya. Usaha jalan, maminta jalan. Apabila ikam manuntut dengan sungguh-sungguh, maka Allah mambari sungguh-sungguh jua. Apabila ikam sudah diberi oleh Allah kemuliaan, ada kalanya kemuliaan dunia, ada kalanya kemuliaan akhirat. Kemuliaan itu datangnya dari Allah, dari Allah. Itu tuh. Jangan nyawa menyatakan karunia itu atau kemuliaan itu datangnya dari usaha dirinya nyawa. Nah, itu kada boleh. Itu kada mau baduit. Lawan kada mau alim. Inya mengakui diri nang bausaha. Kadada memandang karunia Allah. Tapi kemuliaan awal datangnya karena usaha diri sendiri dahulu. Apabila sudah mulia, pandang kemuliaan itu jar sidin dari Allah. Kita kadada kawa mandapat dan maulah karunia itu. Ujar Al-Quran, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah mengangkat ladzina amanu, orang nang baisi ilmu. Orang nang baisi ilmu. Alladzina amanu wa utul ilma darajat, dan orang nang menuntut ilmu beberapa derajat. Nah, itu lebih tinggi tuh. Utul ilmu wa utul ilmu. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Disuruh menuntut, datangi dulu. Bausaha, diusaha, usahai. Utul itu didatangi, diusahai. Banyu aja di sungai kada mau naik ke rumah, kada diusah. Tapi apabila sudah diusahai dan ikam sudah dapat hasil, hasil nang ikam dapat, yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illah artinya itu karunia Allah. Jangan mengakui karunia itu atas kebaikan diri sorang. Umpama dari kada baduit lalu bagawi, imbah bagawi lalu dapat duit, marasa imbah dapat duit, lalu karena inya marasa dapat duit itu asal usaha dirinya, nah ini ngarannya sombong ngarannya, kada boleh ngintu. Usaha asal seorang mencari dengan sungguh-sungguh. Apabila sudah dapat, ya, apabila dapat sudah usaha, usaha nang didapat itu, itu karunia Allah. Bujur aja asalnya sorang, ini kada asa sorang mahasilakan tadi, jangannya kada aku, nah itu lalu kada mau jadi sombong sudah itu. Sombong. Maka berapa banyak insiden budak yang menampati tempat orang mardika, para budak nang menampati tempat orang mulia atau orang merdeka, karena inya kadada baisi sifat sombong. Sombong itu merasa diri ada. Nah, kaya nyawa tuh bagawi nyawa, nyawa, nyawa nang mahasilakan tu. Nah, itu nang kada mau mulia. Dan berapa banyak pula orang nang merdeka, tapi mereka menempati kedudukan budak, artinya hina. Orangnya sehat, orangnya beilmu, tapi sehat, ilmu, duit, inya menyatakan itu atas usaha dirinya. Hina jadinya tuh. Ban nyawa aja kada usah ngalih, nyawa kawa menjamin isuk sehat? Kada kawa. Isuk nyawa kawa lah menjamin rajaki nyawa ada isuk? Kada, urang jua nang maadakan. Nang sorang bausaha aja belum tentu. Nah, ini nang maulah manusia itu hina tadi tuh. Pasal tentang kesungguhan di dalam belajar dan ketekunan dan semangat. Kemudian, jar sidin, para penuntut ilmu itu wajib bersungguh-sungguh di dalam menuntut ilmunya. Seperti nang diisyaratkan di dalam Quran, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Artinya, dan orang-orang nang berjuang dengan sungguh-sungguh pada Kami, ujar Allah, untuk mencari karidhaan-Ku, ujar Allah, maka benar-benar Kami akan tunjukkan kepada mereka nang bersungguh-sungguh daripada jalan-jalan Kami. Artinya, Kami beri penunjuk kepada mereka nang bersungguh-sungguh. Apabila kada bersungguh-sungguh, kada dapat apa-apa, kada dapat apa-apa. Dikatakan orang, barang siapa nang bersungguh-sungguh di dalam mencari sesuatu, tentu akan mendapatkan sesuatu tadi. Man jadda wajada. Siapa bersungguh-sungguh, dia nang, amun sepanggal-sepanggal, kada dapat apa-apa. Nah, tetap. Orang bagawi aja mencari gawian. Patah semangat orang bagawi, hari ini mencari gawian kada dapat, isuk pulang mencari nah. Kada, isuk malam pulang betakun mencari. Apabila dicari dengan bersungguh-sungguh, dah dapat aja. Tapi jangan bapilih gawiannya. Nah, itu. Dan dikatakan pula, siapa saja yang mau mengetuk pintu dan maju terus, niscaya bisa masuk. Itulah tuh. Ini istilah pepatah. Dikatakan dengan kadar lelah engkau di dalam berusaha, engkau akan mendapatkan apa yang engkau dambakan atau engkau cita-cita. Nah, itu. Uyuh itu wajar. Uyuh itu wajar, nyawa bagawi itu uyuh. Jangan nang bagawi, guring aja uyuh. Nang kada uyuh tu kadada. Seharianan guring uyuh jua, uyuh jua. Bajalan uyuh jua, makan uyuh jua, melihat TV uyuh jua, bapander uyuh jua. Ada nang kada uyuh? Uyuh. Engkau di dalam berusaha, engkau akan mendapat apa yang engkau dambakan atau engkau cita-citakan. Dikatakan pula bahwasanya belajar dan memperoleh ilmu pengetahuan itu dibutuhkan adanya kesungguhan. Artinya nyali nang gonol, mun nyali halus kada kawa. Nyali halus tu ya nafsu. Setumat-setumat nafsu nang babicara. Tahu lah, hujan, dingin, garing, nafsu tu. Nafsu. Kalau sudah bagawi garing gin turun nah. Nah. Mun baibadah garing sedikit lah. Parai lah, parai lah mau baibadah, padahal napa dah. Masalah dunia ini, hari ini garing kada bagawi, isuk masih ah. Mun masalah akhirat, hari kada gawi, mesti isuk mati. Babulik lagi lah. Kada babulik lah, kada babulik lagi. Babulik jua urang bukah. Bahan urang, babahan itu batali pocong, hidung bakapas, mata bakapas, bincalak lah kijip-kijip nyata. Kikira badahulu wan apa? Nang malihat bukah badahulu, badahulu. Syekh Imam Sayyid Sadiduddin Syairaji. Sidin mangaluarkan daripada syair ubahan Imam Syafi'i. Ujar sidin apa? Kasungguhan itu dapat mendatangkan sesuatu nang jauh. Kasungguhan itu dapat mendatangkan sesuatu nang jauh. Apabila ikam sidin basungguh-sungguh, asa sungguh-sungguh, nyali gonol, nyali gonol. Nang jauh gin baparak. Itu kalau tu, mun seorang nafsu nang menguasai, nang jauh makin jauh. Bah, contoh ilmu tah. Ilmu ini, ilmu Islam nah, kan berasal dari negeri Arab, kalau tah. Ilmu apa aja di ilmu Islam ini berasal dari negeri Arab sana. Bahasanya pun bahasa Arab sana. Dikarenakan ikam basungguh-sungguh, walaupun ikam kada di negeri Arab, nang di negeri Arab aja dah. Nah, itu aja tuh. Ada ini kata mun seorang ya bilang himah nih, apa, kemauan tuh bilang kayak keropok. Keropok. Tetiup angin terabang. Tetiup angin terabang. Lalu akhirnya kan ada urang nang kaya itu nah. Kasungguhan ke barakat inya sungguh, nang jauh haja parak jadinya. Nang jauh haja parak. Dan bisa mambuka pintu nang takunci. Lihat aja urang nang sungguh-sungguh tuh. Ada kita, gembok takunci, anak kuncinya hilang, buang gembok. Gemboknya tuh kita kalata, kalau urang nang basungguh-sungguh diakalinya anggaran tabuan, berarti kan inya bersungguh-sungguh dan mempunyai nyali gonol tu nya pantang manyarah. Pantang manyarah, ada kita kada. Hujan sedikit, selesmaan sedih. Ini kan, anu, ya Allah, hari ini aku bajikir 100 ja lah, aku selesmaan Tuhan eh. Alah, ya Tuhan ini tuh kada bicik langsung. Nah, itu tuh nyali bilang halus banar hanya selesmaan. Balum lagi sakit mata. Balum lagi stroke laginya. Bisa kada lah. Nah, itu nyalinya kaya keropok lalu ngintu. Urang belajar agama ini kada ada istilah nang mun handak nyali itu harus gonol. Barangkali sudah menjadi suratan takdir dan kaputusan dari Allah bahwa banyak orang nang cerdas atau urang nang pintar tetapi miskin. Banyak lah tuh orang pintar, orang cerdas, tapi dunianya kada tapi ada beisi, cuma beisi kapintarannya beisi. Dan banyak orang nang bodoh tapi kaya raya. Banyak lah tuh. Itu suratan takdir kalo tadi, bahwa banyak orang nang cerdas atau nang pintar tapi mereka miskin. Nah, itu aja jadi kabiasaan orang nang mau jadi pintar tuh anak orang-orang nang hidup sakit, sudah patuh sakit, patuh sakit dulu, kan patuh sakit dulu nanti. Maka kada tapi ada, tapi kada tapi ada. Artinya tahan banting sudah nanti. Sekolahnya, umpama belajar, hujan, kada sing tapihan, itu sudah biasa. Nah, itu nang orang nang mau jadi tuh, mun seorang serba ada, aduh, dimanjaakan nafsu. Hanya kawa aja jar nafsu, isuk ada aja lagi waktu, isuk ada aja, mun hidup. Mun hidup, kawalah nya manjamin umur sampai isuk. Kada kawa jua nang. Dan di sini banyak orang nang bodoh tapi mereka kaya raya. Ini suratan takdir ngarannya. Dan kedua hal tersebut tidak bisa dikumpulkan. Jarang mau takumpul. Bisa takumpul tapi pintar lawan sugih-sugih, sugihnya. Jarang. Lihati tuh anak urang nang sugih-sugih, pintar lah? Kada. Mun bapander tu barataan pintar. Pintarnya aja, mun ijazahnya nukar. Di hadapan TV haratnya bapandernya, tapi bapander barataan bisa. Jam 3 kana wawancara di TV, belajar ya, ada nang belajar, belajar pang bapander, ulah kontek kan dulu. Nang bubuhan nang baduit bapander no, tapi ini sebelumnya rusak sudah tah. Sebelum bapander tu nyabu dulu. Ada ja buhannya ti no pander. Ini Indonesia harus kayak ini, harus kayak ini, kayak ini. Lancar ijazah aja nukarnya. Jarang ada urang, anak urang baduit, tapi urang anak kada baduit, banyak nang pintar. Dua-duanya jarang takumpul. Sugih lawan pintar jarang takumpul. Ada, tapi jarang. Penyair-penyair lain berkata, engkau mencita-cita menjadi orang ahli bapangalaman, ahli pangatahuan, tetapi tidak mau bersusah payah. Itu artinya engkau seperti urang gila. Lah tu gila. Kabanyakan angan-angan. Mahayal, mahayal. Imbah mahayal, kaasikan mahayal, untung tadi mahayal tadi, mahayal duduk di bawah pohon, untung pohon hampalam. Gugur hampalam tadi, hagan mahayal, mahayal jadi urang sugih tadi, mahayal jadi urang nang, jakanya mahayal sorang nang sugih, ni mahayal urang nang sugih dihayal pulang duduk di bawah hampalam, pas angin batiup, gugur hampalam ka kapala, pas hagan mahayal, lalu hampalam nang gugur kana saraf-saraf otak, lalu hilang ingat. Nah, lalu bapander surang mana, amas, amas. Tadapat dua urang, amas, amas, amas. Nya nah, sebelum gugur hampalam tadi, amas, duit, dolar. Dolar nih panderan, tadapat di tanah, dolar, dolar, dolar. Nah, gara-gara mahayal. Jadi, mun jar sini kaya itu. Urang nang kawa mandapat itu adalah urang nang basungguh-sungguh beserta susah payah. Amunnya ikam bacita-cita handak mendapatkan sesuatu, tetapi ikam kada mau bausaha, Berusaha dengan susah payah sama nang kaya urang gila. Gila tu pang, pander, jalan, jalan pander, kuciak, kuciak inya. Kanapa? Karena sebelum gila tadi, apa nang terakhir diingat inya, itu pang. Urang gila itu kanapa? Inya kabanyakan mahayal. Sama tadi, nyawa handak baduit, handak baduit, tapi kada hakun bagawi. Kada hakun pulang bagawi, kada hakun susah payah, lalu akhirnya mahayal. Mahayal tu ya tadi nang bini duduk mahayal, manya ja di bawah, di dalam panci tu ada amas tu nya. Dibuka nang bini, ungul mana aja dah bini deh. Stres jua laki nang ini, bagawi kada. Ayo, manya aja. Balum jadi banar lagi kajian ko. Mun jadi kam kajian ko tahu tu mun jar nang laki. Nah, laki dah, laki ni stres sudah. Anu, mun nang pina hayal, mun nang pina mahayal baduit nih, urang ada bagawi, ya tu sudah. Sadang dipariksa kasambang lihum. Sadang dipariksa. Nukar obat kah, penenang dulu sekira tanang. Ini kada duduk lawan kawan melihat duit rupiah, dolar tu dolar, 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 apa habar dolar, dolar? Urang gila itu karena kabanyakan mahayal. Imbah mahayal diguguri tu deh, ampalang kana saraf otak, lalu hilang ingatan salah lajur. Nang diingat adalah sebelum nang diguguri ampalang tadi, itu aja nang balaku di kapala. Duit, dolar, duit, badiri, dolar, joget, joget. Am, kaya itu ja sidin, mun ikam nih handak sesuatu tapi kada hakun basusah payah, kada hakun basungguh-sungguh, berarti nang kaya urang gila. Ai, mahayal aja ngarannya tah. Mahayal. Mencari harta, namun mencari harta pun tidak akan berhasil tanpa bagawi keras dan tahan menghadapi penderitaan. Tahu lah, tah, hati urang nang bajual minyak pinggir jalan tah. Minyak bensin dari jam 12, jam 1, jam 2, jam 3 malam bajual, jualan minyak, urang masih guring, sebenarnya masih bajual minyak. Mantap lah, tah. Artinya urang itu basungguh-sungguh. Masalah dunia aja inya basungguh-sungguh, wani kada guring. Nah, itu ngarannya urang nang bujur-bujur mahandaki ka dunia. Nah, jalannya pas, wani, wani kada guring. Amun siang nang bini menjaga minyak Pertalite, Pertalite, Pertamina, anu, mun siang, pagi nang bini, mun siang ka sore nang anak, mun nang malam nang abah. Oh, mantap kalo tah. Mantap. Dasar baduit jua ya. Coba suang mahayal nah. Pagi mahayal, siang mahayal, malam mahayal, guring kada akhirnya, kepala panas. Pas akhirnya kemasukan iblis. Mamahayal lah, bagarak kada urang, bungut aja, bapikir aja, akal aja nang jalan, nang mata jalan, mahayal. Jangan dipanderi aku aja, aku lagi asik mahayal. Nah, iya tah. Mahayal diganggu, taganggu aku mahayal. Gila aja mau ujungnya. Kan? Salah jua kalo urang handak mencari harta aja, bilang mencari dunia aja harus basungguh-sungguh. Amun kawa tu bisi, kalau masalah dunia ni lah, mun kawa bisi gawian tu banyak bisi. Ampih sabuting-sabuting gawian musiman baisi, urang bajual buah, jual buah jua. Ampih urang bajual buah jadi tukang sapu, kada papa. Atau manyapu jalanan kada baampihan tu. Manyapu jalanan tu kada baampihan gawiannya lah. Urang apa naam, nampih 2 minggu stop ja garing. Kanapa? TBC. Batambah lawan manyapu dapu di aspal nang tu. Nah, itu kalau tu. Nah, itu artinya mun masalah dunia aja sidin kaitu jua. Amun nyawa sungguh-sungguh, tahan banting, mau jadi duit. Nang kaitu jua urang Begitu pula orang mencari ilmu tidak akan berhasil tanpa kerja keras atau tayyib. Nah, itu tahu. Abu, tanpa kerja keras. Itu intinya. Abu Tayyib berkata, sesungguhnya suatu celaan bagi orang nang mampu berusaha, tetapi tidak mau berusaha secara sempurna. Ini suatu kecelaan. Cela. Artinya urangnya tangan sehat, itu toh, batis sehat, akal sehat, nafsu handak bamakan, handak nukar ini, nukar itu, ada aja. Awak sehat, tapi kok koler. Itu suatu kecelaan. Panuntut ilmu harus banyak berjaga di malam hari. Itu tuh. Jadi urang menuntut ilmu itu selain pada menuntut ilmu, inya rancak-rancak mengulangi pelajaran ini. Ya, kota. Sehari semalaman kah, sehari ulah bacai buku-buku nanti. Malam ganang kada dibayar gawi, bacai nanti. Memang sekadar kahandangan belajar hanya membuka, itu ngarannya sekolah pais. Itulah sekolah pais nah. Makan paisnya buah lipat, lipat bungkusnya timbai. Pahadangan belajar hanyar, pahadangan handak dimakan hanyar dibuka, tuntung dibuka, dimakan, dilipat, dibuang malamnya. Lalu ilmu itu kada mau barikit. Ilmu itu kada mau barikit dikarenakan orangnya rancak mengulang-ulang, membaca, dibaca-baca, diulang-ulang. Jadi barikit. Panuntut ilmu justru harus banyak berjaga malam. Nah, berjaga malam disuruh. Tidak boleh banyak guring di malam hari. Artinya boleh guring, tapi sebelum guring tuh, jangan urang sekolah tuh mendaras satumat dibaca nanti. Seperti dikatakan di dalam syair, sebuah syair, kemuliaan itu akan tercapai menurut ukuran kesengsaraan. Artinya, disuruh karena jadi malam disuruh, karena malam ini disuruh berjaga di malam hari. Arti berjaga itu bukannya kada guring, guring jua, cuma ya tadi satumat-tumat mutalaah, mutalaah ni umum. Ya kalau tahu baca Quran, mutalaah jua, baca zikir ya jua, baca pelajaran kaitu jua, kaitu jua. Karena jar sidin, nah ini kemuliaan. Kenapa jadi malam? Waktu nang mulia itu ada tiga setiap hari itu. Kalau handak masalah dunia, waktunya sebelum subuh sampai imbah subuh. Itu waktu pambuka kunci dunia. Handak mambuka pintu akhirat, pintu ilmu, pintu akhirat, habis asar sampai isya. Baisya. Nah, tentang isi aja di situ apa? Ilmu kah, wirid kah, apa? Lakas tabuka. Orang masalah dunia meminta sebelum subuh sampai imbah subuh. Capat tuh Tuhan memberi waktunya tuh. Sisanya di malam hari disuruh bejaga. Kenapa jadi disuruh bejaga nanti? Bukannya kada guring tadi ya, baca-baca setumatnya tuh. Baca kemuliaan itu akan tercapai menurut ukuran kasukaran. Makin uyuh, makin banyak uyuhnya, makin gonol hasilnya. Urang mandulang intan sebulan, 2 bulan, 3 bulan kadada kulih, modal nang ada ha habis, malahan tautang. Sabanuhan dapat, ya Allah, dapat tuh nang kaya bigi baras. Hah? Tapi dikarenakan inya bersungguh-sungguh, akhirnya dapat aja nang tagonol sedikit. Amunnya kada lalu, kada mandulang kada, ungut-ungut. Kalau pina intan ada aja, handak mahayal. Kalau pina intan, kalau pina tasepak in, itu mahayal itu. Maha, nang nyata dia udah sorang kada ada intan, kalau pina tasepak intan, mun tasepak batu gunung am ada, batu sirut tulang gunung, gunung aspal tu. Hah? Gak ada. Anu ja kita bajalan ka tanah ni ja. Kalau tasepak intan, uma, harus ja pang hayalan. Artinya sangka baik jua Tuhan, kada nang kaya itu pang sangka baik jua Tuhan nya. Memang apa, as-safinatu la tajri alal yabas. Kapal itu kada mau jalan di atas daratan. Kapal itu bisa berjalan kecuali di atas banyu. Bangun daerah sini nah, kadada daerah urang pandulangan. Ada tasepak intan antara dua tuh. Bisa kurang tasepak nih ada gangguan atau tasepak imitasi sama ulang gulik, ulang gulik, tapi hampul. Cahayanya sing banyakan, oh, kirap-kirapnya, makanya palsu. Akal aja dipakai. Di daerah kita ni apa? Itu kalau tuh, nang nyata kada ada pandulangan, maka siapa intannya lah. Bisa aja urang merampok tatagugur. Hayalan tuh, hayal. Kalau ini bisa aja, handak jalan gonol sana, kalau beda harga polisi, masih jalan kampung, makanya nang balalakas tadi. Mahayal, batu mahayal. Nah, kalau ini begawe. Oh, lain ujungnya, jalan tinggi. Bisa aja buhannya, tasepak apa kah? Ya, ini tasepak, tasepak kulit, kita sembunyian lagi. Napa aja buhannya batu sudah bangka, sepak kulit buhannya aja. Hah? Nah, itu tadi tuh. Kemuliaan, barang siapa ingin mencari kemuliaan maka harus berjaga di malam hari. Nah, ini kisah orang mencari kemuliaan. Ya, kenapa? Karena Allah itu di malam hari ini kan, kalau malam itu, kalau siang kita begawi, malam itu kan jam istirahat. Nah, mun istirahat ini, mun istirahat rugi malamnya. Malam jadi rugi, pas siang sudah begawi, seharian sudah kada tapi ingat lawan tuh Tuhan, malam tuh malam barang, satumat barang, kada barang, banda barang, kada banda, barang aja. Yang penting barang, tolong aja barang. Atau barang minta aja. Mun kada barang ya banda, ya apa aja. Mun kada banda, barang ah, barang aja nanti. Barang siapa ingin mencari kemuliaan, maka harus berjaga malam. Engkau ingin kedudukan yang tinggi, tapi engkau banyak guring. Maka padahal orang nang mencari permata pun harus menyelam ke dalam lautan. Itu maksudnya. Orang yang handak mencari mutiara, orang handak mencari harta karun, harus menyelam ke dasar laut, harus menyelam ke laut dulu. Berarti itu tuh kapal-kapal bahari nang banyak tenggelam tuh tenggelam di darat kah, tenggelam di laut kah? Kalau itu tenggelam di tanah. Anu jadi tenggelam di tanah aja, cuma bahari itu anu, itu kan tsunami, kalau ke atas aja, oh ini habis tsunami. Rupanya tapatak dalam tanah. Nah, itu ada mau nih itu, itu hayalan nang nyawa ulah, oh, ulah, hayalan nang diulah-ulah ngarannya. Bahari itu urang kan alat-alat itu apa, transportasi itu bahari di laut aja banyak emas, urang bawa emas, bawa apa, tinggalam di tengah laut. Balum lagi mutiara-mutiara nang ada di kandung laut. Amun ikam jar sidin handak mendapatkan mutiara, maka ikam disuruh manyalami lah laut dulu disalami. Nang kaitu jua jar sidin urang nang handak mancari kamuliaan. Mun urang handak mancari kamuliaan, maka disuruh berjaga di malam hari. Kada kawa samalaman. Ya kalo tuh, kada kawa samalaman. Dari asar sampai jam 10 barang jangan guring. Barang apa diisi sampai jam 10. Kena banar jam 10 boleh. Kena handak subuh hanyar bangun boleh. Yang penting jangan tewas lah lalu. Tewas lalu, guring isya, bangun subuh. Kanapa jar sidin jadi disuruh mencari kamuliaan di malam hari? Karena di malam hari itu urang kada hakunnya mencari kamuliaan. Kalau bagawi siang urang barataan, urang mencari duit barataan, lalu duit di dunia ini tabagi jadinya. Kaya Mang Haji Asari nih, buka toko di pasar, jakanya toko tu sidin sorangan baisi, kira-kira urang batatukar lawan sidin aja. Dikarenakan di toko tu ribuan tokonya, lalu duit tabagi. Nah, kaya itu tuh sama di dunia nah. Mun ikam mencari duit dunia, itu sudah aturannya siang hari barataan bagawi. Kalau malam jarang ada nang hakun bagawi. Nah, itu. Jadi jar sidin, amun ikam masalah dunia kalah lawan urang, kalah. Kalah tadi. Urang bagawi tulak pagi jam 8, bulik sore. Gawian urang tuh ada nang di kantor, ada nang mangantor, ada nang bagawi macam-macam lah gawian urang. Sorang jelas kada kawa nang kaya urang. Ada nang jadi buruh, urang seharianan, tenaganya ada, waktunya ada, sorang banyak. Jangan jadi buruh, baangkat saja kada tapi kawa. Handak pulang bagawi nang kaya urang dari pagi, tulak pagi, bulik sore, gawian kadada, gawian nang kaya itu kadada baisi kapintaran kada jua sangkaya itu. Hah? Handak bajujual nang minyak, modalnya kadada jua, tapi ada babai turun-turun ka tanah, naik. Apa nang dipikirakan? Nah, apa artinya mun masalah dunia kalah lawan urang. Dibalas, dibalas di malam, ayuha, urang bagawi dunia siang, sorang bagawi malam. Nah, itu tuh tekniknya. Kalau bagawi malam, kada banyak urang, urang sakampung tuh paling saikung. Tu gin mun ada jua. Mun nang wayah ini aja nah. Rasa-rasanya, rasa-rasanya nang di sini aja nah. Hampir kadada lagi nang bagawi malam. Ini aja produk tuha, produk tuha nang tatinggal wayah ini. Sanonohan masih hidup, kada mangaruan jua urangnya. Kada mungkin bagawi malam, mun bagawi nang di tanah tuh oke aja inya. Nah, sampai subuh tuh oke aja, tapi nang dimaksud urang bagawi malam tuh di sajadah. Kada nang duduk-duduk nang di tanah nitu pang. Bagawi malam itu artinya bukan nang bagawi dunia lagi. Bagawi lawan Tuhan. Bang, mun siangnya bagawi lawan manusia kalo. Lawan manusia aja nya nanti. Bang, bagawi di kantor, ada bosnya, ya kalo. Kada ingat sudah lawan Tuhan, bagawi di malam hari, kadada bisi bos-bosan, langsung lawan Allah gawiannya. Adalah urang nang bagawi malam hakun? Itihi ja kadada. Mun bagawi di tanah, nah, sampai subuh bagadang, banyak aja itu bagadang ngarannya. Bagadang. Urang mencari kamuliaan jar sidin di malam hari, pasti dapat. Pasti dah. Karena urang kadada hakun. Munnya nang siang hari, urang berarti sudah menjadi gawian, sudah menjadi hukum gawian sudah mun siang tuh. Jarang kalau urang bagawi malam. Nah, atau umpamanya bagawi malam masalah dunia, bagus jua nanti, ada jua penghasilan. Nah, kalau tuh siang bagawi, malam bagawi jua masalah dunia, bagus jua, ada penghasilan. Cuma nang dimaksud di sini bagawi lawan Allah. Mun di kampung ni rasanya kadada lagi. Mun di pangurus ni kadada lagi, biasanya di pangurus ni. Mun maitih umur-umur nang tatuha-tatuha di pangurus ni, kayaknya kadada lagi. Sunonohan nang tuha ada ai, cuma urang kada mangaruan jua. Kira-kira Ya nang hujan, banjir, di mana-mana gempa sudah urang. Di lain-lain gempa. Kadada lagi nang bagawi malam. Bagawi jua pang ulun ja di Kelambu, buku lain lagi. Itu mengutip anu ngarannya, mencari pambijit nang dalam Kelambu. Artinya bagawi malam, bagawi malam ini kan selain pada bausaha dunia, umpama malam bagawi dunia bisa kan, atau nang dimaksud bagawi malam di sini lawan Tuhan, itu kamuliaan, kamuliaan. Nah, jadi urang mencari kamuliaan tu kebiasaan di malam hari. Kenapa? Karena di malam hari ini kadada lagi urang nang hakon. Adalah urang nang hakon lah? Kadada. Baisa asa singa sudah bapikir guring. Guring aku ja siang ni kauyuhan. Bapikir guring. Adalah lagi bapikir apa? Padahal nyawa napa dah, dunia ni kada lawas. Kada lawas. Lalu ujar sidin, urang nang mambaroleh kadudukan tinggi itu karena ia berjaga malam. Arti berjaga malam ini bukan samalam, tergantung, tergantung mun kamampuan sejam, sejam aja lah bagawi, bagawi malam. Cuma ya tadi waktunya habis asar, munnya nang uyuh banar, sudah asar sampai isya. Harat banar itu. Atau gana sampai jam 10, atau ada gawian khusus, ada gawian khusus antara jam 10 umpama sampai jam 12, imbahnya batuntung gawian, guring. Yang penting ada bagawi atau handak subuh bagawi. Nah, tergantung kamampuan. Ada jua nang kawa sampai subuh, lain-lain lo. Tergantung urang bagawi. Urang tu jadi tapi banyak bu. Apanya? Ya kan jadi inya kawa, jadi sudah bagawi lawan manusia, lawan manusia. Apalah? Kada takaingat lagi tu lawan Tuhan, takana gajian kada ingat lagi tu lawan Tuhan. Ingatnya manusia nang manggaji. Seolah-olah manusia itu jadi Tuhan bagawi di malam hari adalah manusia nang manggaji. Kada. Langsung nang maha pamberi nang dihadapi. Kada ada baperantaraan lagi neta. Apabila nang kaitu jadinya, jar sidin, maka urang nang bajaga malam itu orang nang banyak mendapat kamuliaan. Orang nang memperoleh kedudukan tinggi itu karena ia berjaga malam. Aku tidak tidur di waktu malam, wahai tuanku, ujar sidin. Aku tidak pernah tidur di waktu malam. Urang guringnya siang. Ada kita kada guring malam bagawi siang. Kalau bubuhannya bagawi malam guring siang. Inya bubuhannya bagawi kada lawan manusia. Kita bagawi lawan manusia. Kita nih bagawi lawan manusia malam. Kantor mana nang kadada. Munnya bagawi, mun malam bagawi jua tu maulah kantor sorangan tah. Bakantor sorangan, sorangan ada ni kada. Mun siang tah wajar aja urang. Mun malam adalah bagawi. Soalnya ada aja malam bagawi pina pasar, pina rami kaya pasar, harus sakali subuh kuburan. Artinya apa? Banyak menonton paling hantu. Ah, hantu. Orang nang memperoleh kedudukan tinggi itu karena ia berjaga malam. Aku tidak tidur di waktu malam, wahai tuanku, ujar sidin. Tuanku. Nya mun siang guring, mun malam bagawi. Apanya digawi ja? Lima. Maling. Bah, siang guring. Jadi magrib sigar, urang nang bagawi siang kauyuhan, malam taguh guring, saurang beraksi maling. Itu jadinya. Ada nini lawan tuha. Siang guring, malam beraksi jua, sigar malamnya. Maka bagawi malam ni kadada saingannya. Mun bagawi siang, nyawa maojek tuh, atau umpat Gojek, kakawanan ma-5000. Nang kaya ojek online, kawan 5000. Ibarat rajaki tu halus banar. Apalagi HP, HP surang pina rusak-rusak. Ada nang nelpon, hilang sinyal. Kaya apa handak bahasil? Coba malam ada lah nang hakonnya urang, kada nang hakonnya. Bagawi malam. Di pangurusnya ja kada lagi nang bagawi malam. Tewas, jangannya gempa tuh. Gempa, banjir, apa, selamat sudah. Selamat, kada lagi. Bang, kada lagi nang tukang bari habar, gempa, gempa, gempa. Mau gempa, urang guringan, matian barataan. Tukang kadada lagi. Aku tidak tidur di waktu malam hari, wahai Tuanku, dan mencari keridaan-Mu, wahai Tuanku. Nah, ini urang nang mencari keridaan Tuhan di malam hari tadi. Wahai Tuanku, nang menjadikan seseorang menjadikan tuan siapa yang ingin kedudukan tinggi tanpa mau kerja keras. Nah, jadi urang mencari kemuliaan tadi sudah salah satunya kerja keras, wani kada guring. Ada kita kerja keras siang wani, kerja keras malam kada wani. Kenapa? Anunya kalau pina darah rendah, darah tinggi, asam urat, anu, jantung berdebar-debar, penyakitnya nang bagawi malam. Padahal sorang jua ai, sorang jua, karena sudah kauyuhan siang, lalu malamnya disalahakan. Ini artinya dia, apa, menyia-nyiakan umurnya, mengharap sesuatu nang mustahil. Ikam sidin hari-hari begawi dunia, iya kadada jua hasilnya. Jadi, ya, ikam hari-hari begawi dunia, nang hari-hari siang hari begawi dunia, apa hasilnya lawan ikam? Kada, kada. Habis dapat sebulan, dapat begawi, tahan 10 hari, habis. Nukar baju, setengah bulan aja buganya, buruk pulang. Sanamaan banyak jua nukar, hartanya banyak, tadahulu nyawa mati, tabawa jua lah? Kada jua tabawa. Ya lah, banyak. Membuang-buang umur. Artinya, munnya siang kaitu sorang, malam barang maimbangi. Anggaran, anggaran sugih nang kekal. Baamal itu, amal itu dibawa sampai akhirat. Ini nang kada bahabisan. Mun dunia bisa ha, baibadah malam, kadada bapanya. Bah, adalah sorang baibadah urang nang malihat, jelas sombong kada tim. Nah, situ diuji, nafsu kita ni diuji, hakon kada. Amunnya di hadapan urang baibadah, mun soronganan kah ada. Kada nyamuk, baik di kalambu, baik di ranjang, anu, apa, tilam kan, kandar. Nah, ya, di tilamnya kada guring jua lagi, mata kilip-kilip. Jakanya nang bangun sumbahyang dapat ja dua rakaat, dapat ja mangaji di dua lam. Kira-kira tuh. Kira-kira, bah, guring hari-hari ya kada jangka kaitu jua, jadi teh mata. Malam, malam, malam guring ya teh mata jua jadinya. Kada guring bapanyakit, kebanyakan guring bapanyakit jua. Jua, apa panyakitnya? Banyak kada ingat. Kebanyakan guring tu banyak kada, kakurangan guring pulang, darah tinggi. Kabanyakan guring darah randah. Kanapa? Mun barabah tu kan darah rata. Amun kada tapi guring berarti cagat mata, berarti darah batinggi nah. Artinya sini sabuting aja, kamuliaan tu andaknya nang urang kada hakon. Nang kada hakon tu siapa? Malam ha. Mun siang hari ini barataan. Nang asalnya kada sing bajuan, isuk pagi babaju, basapatu, wah, sudah malam hari kadada urangnya saikung, ya lah. Diperiksa dalam rumahnya wata. Dari kada usah jam 10, jam 11 kan, bamati lampu dah. Saikung-ikung kadada lagi talihat. Yang guring ya mati jua, kada guring ya mati jua. Kamuliaan kada dapat dah. Kamuliaan tu di sini ujar Al-Quran di surah Taha, fatahajjad laka nafilatan. Artinya bukan masalah tahajud aja di situ. Apakah? Karena di situ langsung meminta lawan Nang Maha Kuasa, dibari kekayaan nang kadada bahabis-habis. Kalau kekayaan dunia bisa habis, mencari sehari kada sampai setengah hari habis sudah, kada kekal. Nah, saitu pang tadi. Tapi kalau orang mencari lawan karidaan Tuhan, kekayaan alami, apa aja kekal kalau karidaan Tuhan dah, mun Tuhan ridho mencari karidaan Tuhan. Ada orang, nah itu jadi orang kebiasaan mencari karidaan manusia, sungsung turun ke kantor supaya komandan bos ni senang. Nah, ikam aja sidin mencari karidaan manusia bisa aja, mencari karidaan Tuhan kada bisa. Nah, padahal ikam suatu saat bulik wadah siapa? Wadah mintuha lah. Aja. Wah, aja pina santai banar jua, jadi malah mintuha apa aja. Ya bulik jua. Artinya dia menyia-nyiakan umur. Nah, dia menyia-nyiakan umur. Biar siang begawi tapi malam kada begawi, itu menyia-nyiakan umur. Jadi malam tu biar kada banyak, kalau biar kada banyak, kada sembahyang. Yang penting dulu malam tu kadada sejam kadada nang kadada gawian dunia, sejam kah malam nang kadada gawian dunia sejam nang gawian dunia sejam. Dan mengharap, menyia-nyiakan umur, mengharap sesuatu nang mustahil. Sudah umur tabuang-buang, nang dicita-cita hasilnya mustahil terjadi. Maka kenapa nang orang jadi mulia itu siapa? Allah nang mambari. Orang kaya itu siapa nang mambari? Allah jua. Jua mun sorang dunia kalah lawan urang. Yang kalau tu minta lawan Tuhan di malam hari. Tapi saban malam. Nah, saban malam. Kada kawa saban malam, cari waktunya di setiap malam tu. Ada nang awal malam kah, pertengahan malam kah, tapi rutin itu istiqamah. Nang subuh kah, nah, itu. Itu ngarannya mangajar ketinggalan, kalah dunia, tapi di akhirat manang. Ini kada, dunia kalah, akhirat kalah jua. Ah, paraya lalu hidup tu rugi banar. Berarti mana otak tu di bawah telapak batis. Dunia sudah kalah. Nah, kalah, kalah pang ngarannya. Urang makan iwak karing, saurang iwak anu, iwak daging. Kanapa jadi urang kada makan iwak daging? Urang darah tinggi, saurang kada. Kalah pang sudah tu. Mati pulang dihukum urang kubur, rugi banar. Di dunia sudah kadada nyaman, nang kaya urang kada sudah di dunia, di akhirat mapukuli urang, dua kali sakit. Nah, jadi itu sidin malam ha, malam. Maka tolonglah aku di dalam mendapatkan ilmu dan tempatkanlah aku ka puncak kadudukan, ka puncak kadudukan nang mulia, wahai Tuanku. Di sini urang nang bapander, ujar urang nang bapander, aku tidak tidur di waktu malam, wahai Tuanku, demi mencari keridaan-Mu, ya Tuanku, yang menjadikan seorang nang menjadikan tuan siapa yang ingin kedudukan tinggi. Nah, jadinya sidin seorangnya. Padahal kadada bisi kamampuan di hadapan manusia, tapi dikarenakan Tuhan maridai nyawa, lalu nyawa nang jadi tuan bagi tuan manusia. Nah, itu akhirnya. Siapa nang ingin kadudukan tinggi maka tanpa mau kerja keras, tapi itu pang tadi risikonya, ada tumbalnya. Kada kawa mahayal aja, aku handak sugih, aku handak ini, tapi gawinya kada, mahayal ngarannya, hayal nah itu. Kakuang labih urang gila, mun kagancangan mahayal bawa ka Sabang Lihum dulu, psikiater. Kalau pina kena, munnya apa nama, hayalnya kada tapi parah, kawa jadi obati, munnya sudah kebanyakan hayalannya, habis am. Kalau pina barang dirantai urang di rumah, habis itu. Maka tolonglah aku di dalam mendapatkan ilmu, kata Yusuf, dan tempatkanlah aku ke puncak kedudukan nang mulia. Dikatakan orang, jadikanlah waktu malam kau untuk belajar dan beribadah. Siang sudah begawi. Malam boleh jua. Makanya belajar, beribadah, belajar dan beribadah. Niscaya engkau akan meraih cita-cita. Ini urang belajar. Kalau urang mencari nang anak bini lain lagi. Ini kan urang belajar. Mun urang bausaha siang malam bagus ah. Asal awaknya ada aja. Memperoleh kedudukan nang tinggi di sisi Allah. Penyusun kitab ini berkata, cukup menarik makna syair. Aku di sini pernah baca syair, nang artinya, barang siapa yang ingin meraih apa-apa nang dicita-citakan, maka ia harus menjadikan waktu malamnya sebagai kendaraan untuk mengejar cita-cita tadi. Kalau tuh, mun siang kan kenapa? Mun siang pasti haur begawi. Ya kalau tuh, kada tapi kawa fokus, malam kawa fokus kisahnya nah. Padahalnya sudah, siapa nang handak mencari cita-cita, maka harus menjadikan waktu malam sebagai kendaraan. Malam itu nang dipakai untuk mencari cita-cita, meraih cita-cita kemuliaan. Jangan banyak makan agar engkau tidak mengantuk. Ini orang belajar. Mun urang dua laki bini banyaki bawa makan. Kenapa? Kenapa jadi banyak bawa makan? Karena kada kawa bajalan. Ini urang belajar. Mun urang belajar, jadi jangan banyak makan. Kena mangantuk. Lalu kada taitih lagi tulisan. Ujar babuhannya biar kada makan, kena mangantuk jua. Mangantuk jua. Kenapa? Kebanyakan makan kepala ayam. Jua bahari kepala ayam disalahkan. Artinya, kenapa jadi kebanyakan makan kepala ayam? Nukar ayamnya kada kawa. Urang bahari itu hemat. Nukar ayam seikung harga sekian, baik nukar kapalanya atau nukar cekernya. Kenapa jadi nukar ceker? Bukan masalah nyaman cekernya, tamu murah. Takuni harau urang bahari. Kenapa jadi nukar ceker lawan kapala? Tamu murah. Makan kapala sama makan ayam seikung. Makan ceker sama makan ayam jua. Mun makan kukunya kada masuk lalu. Nah, itu tuh urang bahari kalau baca, sama urang bahari tuh baca jangan. Duduk atas bantal, bantalnya nang hancur, nukar pulang. Apabila nukar pulang artinya mubajir hukumnya, kawa aja dipakai. Itu urang bahari tuh. Hal ini jar sidin jika engkau benar-benar ingin menggapai kesempurnaan. Ini urang nang mencari kesempurnaan. Nah, sadang itu, amun nang umur sudah 70 tahun sadang mengurangi makan, dikurangi. Tapi umur 70, 70. Kenapa aja punya 70, mun 40 sudah liwat jua sudah buat jadi. Memang 70, 70 itu tuh bukan hidup mah. Ente. Nah, itu tuh, artinya mengurangi makan, banyaki mahadap. Nah, Nang Maha Kuasa sebelum diambili urang atau diambili paksa. Kalau tuh Rasulullah jadi nabi dan rasul umur 40. Nah, itu. Jadi munnya urang sudah itu tuha-tuha, tuha kalau aja, nya mun urang baibadah tuh jarang mah, jarang. Tapi pang resikonya kono jua akhirnya mah mahir, kada mahir, anu, apa tuh, bulu hati bangkak, nya kada tapi mah, kada teratur, nah, itu pang. Itulah resikonya. Apa aja ada resiko. Urang badagang aja ada resiko. Urang bagawi pun ada resiko. Urang belajar pun ada resiko. Urang baamal pun ada resiko. Barataan ada resikonya masing-masing. Tapi itulah tadi. Mun wani, mun wani mau jadinya. Nah, itu tuh. Ada yang mengatakan bahwa mengurangi tidur di malam hari untuk beribadah itu akan menggembirakan hati di siang hari. Nah, itu tuh. Jadi, ujar hadis Nabi, hadis qudsi, siapa nang menghidupkan hati di waktu hati urang guring, siapa nang membangunkan hatinya di waktu hati urang guring, maka hatinya di waktu urang bangun, tapi hati urang tu guring, hati inya bangun. Nah, itu maksudnya. Artinya kadada lagi inya bisi duka cita amun urang patuh malam hari. Malam hari begawi, siang hatinya tuh damai. Asal malam begawi. Malam begawi. Ujar sidin, orang nang kada tidur, orang nang mengurangi tidur di malam hari untuk beribadah. Tapi beribadah itu akan hari kada tapi banyak pikiran lagi. Kenapa? Ngantuk. Apa berpikir lagi? Ada kah, kada kah dimakan, yang penting taguring balas mata. Mata. Cuma nang kadua pulang. Bagi penuntut ilmu tidak boleh, tidak harus mengulang-ulangi pelajaran. Nah, di malam hari itu aja sidin belajar, mengulangi sekali, dua kali, tiga kali, dia mengulang-ulangi. Pada awal malam, apa, nang subuh tu malaikat bakuciak. Sebelum waktu sahur tu malaikat bakuciak. Ya, malaikat, siapa wahai orang nang handak bertaubat, bangun. Siapa nang handak kemuliaan, bangun. Siapa nang handak karunia dunia, bangun. Minta wayah ini jua. Allah kehadirat Allah, dan mudahan lagi hajat-hajat dunia akan dikabulkan Allah, dan mudahan lagi hidup baiman, mati pun beserta iman, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam jannatul firdaus ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa nabiyyin wa alim wa nabiyyin wa alim wa nabiyyin wa alim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah.